cofnodion. Ac efallai ei ddarlledu ar-lein yn hwyrach ymlaen, os nad ydych chi'n hapus efo hyn, gadewch cyfarfod nawr. So this meeting's being recorded to assist with record keeping and perhaps to be broadcast at a later date. So if you're unhappy with this, if you could leave the meeting now. Catrin, ga I just checio, ydy pawb sydd wedi cofrestru wedi cyrraedd erbyn hyn? Neu, da ni dal yn aros i bobl ymuno? Na i gael quick look i chdi wan, Helen. Gret, diolch Catrin. OK, nawn ni just aros cwpl o funudau. Nawn ni gwtio rhyw ddau arall, dwi'n meddwl, Helen. OK, iawn. Nawn ni just aros rhyw munud neu ddau i wneud siŵr fod pawb wedi ymuno. So nawn ni gychwyn rhyw 3 munud wedi. Ac for those of you who just arrived, there's instructions in the chat on how to set your Welsh translation settings on if you're English speaker. Croeso Dan. OK, dwi'n meddwl nawn ni gychwyn. Dwi'n meddwl, really gwerthfawrogi amser pawb, a da ni eisiau trio parchu amser, a fyddwn ni'n gorffen am 6 o gloch. Felly nawn ni gychwyn arni. Diolch anferthol i bawb am eich amser chi i ddod i'r cyfarfod yma heddiw. Really gwerthfawrogi. Mae hwn yn mater really pwysig i ni fel mudiadau, ac mae'r sefyllfa yn Nant Gwynant yn un difrifol, a da ni'n wedi bod yn gweithio'n galed i trio datrys y problemau. Felly, cyn i ni gychwyn, dwi jyst eisiau rhedeg drwy cwpl o bwyntiau yn gyffredinol o ran y virtual etiquette ar gyfer y cyfarfod. Felly, os fedrwch chi cadw'ch microphones pan da chi ddim yn siarad ar mute, just i osgoi unrhyw kind of background noise distracting. Ac tegwch i'r siaradwyr, so mae gennym ni cyflwyniadau i gychwyn. Ga i ofyn i chi cadw ar mute tra mae'r cyflwyniadau yn digwydd, neu fydd o'n reit anodd i wneud y cyflwyniadau. A wedyn ar gyfer yr sesiwn holi ag atab, fydd na opsiwn i chi godi llaw. Rheithiol ar Zoom. So os fedrwch chi wneud hynna, wedyn be na i wneud ydy wrth i bobl codi llaw na i ddod â chi fewn i siarad. Jyst i ni gallu cadw dipyn bach o drefn ar pethau fod pobl ddim yn siarad dros ei gilydd. A cadw ar mute pan da chi ddim yn siarad. Na i cadw llygad ar pethau hefyd a jyst wneud siŵr fod pawb yn medru cael mewnbwn, achos mae'n rili bwysig fod ni'n clywed gyn pawb heno. Cofiwch mutio pan fyddwch chi'n cael eich gwahodd i siarad. Probably fydd y person cyntaf i anghofio i wneud hynna, so peidiwch y poeni. Ac cofiwch i mutio eto ar ôl i chi siarad, jyst i wneud siŵr fod na ddim background noise yn mynd ymlaen. Iawn, ac wedyn jyst cwpl o bits eraill, jyst i bobl jyst siarad un ar y tro fel nes i sôn, ac trio wneud yn siŵr fod gen pawb cyfle i gyfrannu. So o ran trefn y cyfarfod rwan, pwrpas y cyfarfod ydy da ni eisiau cyflwyno ein cynlluniau ni ar gyfer dod i'r afal a'r heriau yn ardal Nant Gwynant. Da ni'n ar ôl yr cyfarfod blwyddyn dwythaf o'r cymuned, oedd o'n glir fod yna nifer o issues mawr oedd yn gwynebu yr ardal. A be da ni wedi bod yn gweithio ar ydy dod i fyny hefo cynlluniau ac wedi bod yn gwireddu ar y cynlluniau yna. So da ni eisiau cyflwyno heina i chi'n gyntaf. Dwi'n gobeithio fydd hwnna'n atab lot o'r cwestiynau sydd wedi dod o flaen llaw, ond na i cadw llygad ar hynna, ac os oes yna pethau dwi'n meddwl sydd dal angen i atab, nawn ni cyfro heina yn y Q&A. Mae o gyd, mae bob dim da ni'n trio wneud yn seiliedig ar yr issues sydd wedi codi gyn y cymuned ynghyd â be da ni'n gweld
ar lawr gwlad, be mae'n staff ni'n adrodd yn ôl i ni o be maen nhw wedi gweld o ran issues yn wedig blwyddyn dwytha. A wedyn, da ni eisiau gael eich adborth chi, os na rhywbeth sydd wedi cael ei methu o ran yn cynlluniau ni, os na kind of blaenoraethau i chi, mae'n really bwysig fod ni'n clywed hynny yn y Q&A. So, yn fras iawn o ran agenda, mi fydd Angela'n rhoi trosolwg i ni o'r cynllun, a wedyn fyddwn ni'n rhedeg drwy'r cynllun gweithredu hefo'r gwahanol swyddogion sydd yma heno. Ga i ofyn i chi tra mae'r cyflwyniadau mynd ymlaen, os oes rhyw cwestiwn da chi eisiau gofyn, os rydych chi jyst postio hwnna yn y chat, a wedyn pa mae'r Q&A yn digwydd, na i fynd at y cwestiynau yna wedyn. Yn ystod y sesiwn holi ag atab, fedrwch chi hefyd codi'ch llaw os da chi eisiau gofyn cwestiwn ar lafar, ond os oes rhywbeth sydd yn pressing, jyst tarwch yn y chat a nawn ni wneud siŵr fod ni'n ymateb i hwnna. Fel nes i sôn, da ni eisiau gorffan yn brydlon am 6 y gloch. Dwi'n gwybod mae gen pawb bywydau ac pawb yn brysur, yn wedig i chi o'r gymuned. Mae'n siŵr fod yna plant sy'n angen cael ei bwydo ac yn y blaen. Felly, da ni'n mynd i wneud yn siŵr fod gennyn ni hanner awr ar gyfer y Q&A, ond nawn ni orffan am 6, felly os mae yna cwestiynau sydd heb gael ei atab, mi nawn ni mateb i heina dros e-bost neu dros ffôn yn dilyn y cyfarfod. Felly, cyn i ni fynd i fewn i'r cyflwyniad, ga i jyst gofyn i'r swyddogion sydd yma o'r gwahanol mudiadau i gyflwyno i hunan. Felly, na i fynd drwy'r rhestr fel mae o gen i yma. Felly, Angela? Ia, nos dda pawb. Angela Jones, fi ydi rheolwraig partneriaethau i'r Parc Cenedlaethol. Diolch, Angela. Catrin? Hi pawb, Catrin Glyn, swyddog partneriaeth yr Wyddfa. Diolch, Catrin. Tristan? Helo, nos dda, neu pnawn da. Tristan Edwards, rheolwr cyffredinol i Eryri a'r Gogarth i'r Ymddidolaeth Genedlaethol. Diolch, Tristan. Adam? Os yna Adam Daniel, pennaeth gwasanaeth wardeinio i'r Parc Cenedlaethol. Diolch, Adam. Si rhewi bach o fyna, ond we got the gist of it. Dana? Hei pawb, Dana William, swyddog turistiaeth gynaladwy i'r Parc Cenedlaethol Eryri. Diolch, Dana. Iwan? Iwan Trefor, swyddog priffydd Cyngor Gwynedd. Diolch, Iwan. Molly? Molly Lovett, swyddog Access, Recreation a Partneriaeth i Cyfoeth Naturiol Cymru. Diolch, Molly. Rhys? Noswaith dda pawb, Rhys Roberts, uwchwarden y gogledd i Parc Cenedlaethol Eryri. Diolch, Rhys. Simon Rogers? Simon Rogers, rheolwr cefngwlad efo'r Ymddiriedolaeth Genedlaethol. Diolch, Simon. Ag Simon Barlow. Noswaith dda pawb, team for Gwynedd South, in charge of basically the PCSOs for the whole of Gwynedd South area from Pwllheli down to Aberdyfi areas. Great stuff. Thanks, Simon. Mae enwa di bod yn skipio gwmpas i fi, so dwi di methu rwy'n neu dwi di gael pawb o fyna. Gret, wedi gael pawb. Nawn ni gychwyn efo chdi felly, Angela, os fod wedi rhoi trosolwg i ni. Diolch yn fawr Helen, a dwi'n meddwl mae Catrin am rhannu gyflwyniad hefo chi gyd hefyd. Felly, dyma just, mae Helen wedi sôn really be ydy'r cefndir i'r place plan yma, ond mae Catrin wedi anfon allan y ddogfen hefyd yn barod wrth gwrs. Ond dathon ni fel partneriaid at ein gilydd y llynedd i rhestru pob un o'ch pryderon chi yn ogystal wrth gwrs a chasglu data cadarn ac ychwanegol i drio dod i'r afael a'r trends newydd sydd wedi datblygu yn ardal Nant Gwynant. Ac felly dwi'n meddwl ar y sleid nesaf, please Catrin, diolch yn fawr iawn. Mae hyn jyst yn deud be ydy'r cyd-destun. Dwi'n ymddiheurio, mae gennau anwyd drwm hefyd, so sori efo'r crwgi llais.
Ond mae'r ardal wrth gwrs Nant Gwynant yn dod o dan cynllun yr Wyddfa ac oherwydd hynny strategaeth parcio a thrafnidiaeth ar gyfer ardal yr Wyddfa ac Ogwen. Felly wrth gwrs ydych chi'n weld heina yn y cyd-destun ar y ddogfen ni di anfon allan i chi yn barod. Ac hefyd wrth gwrs y data dyn ni wedi hel o gwmpas nifer yr ymwelwyr i'r ardal ac wrth gwrs ynglyn â parcio a thrafnidiaeth. A mae cael hyn i gyd mewn un lle yn sefydlu cyd-destun gryf iawn ar gyfer gweithredu yn yr ardal. A dyn ni wrth gwrs wedi galw hyn yn place plan achos mae'n rhywbeth specific iawn i'r ardal yma. Ac wrth gwrs fel dych chi'n hefyd yn gweld yn y dogfen ac ar y sleid nesaf, diolch Catrin, dyn ni wedi rhestru eich pryderon chi o dan themau yma. So mae yna 3 prif them sydd wedi codi rili, sef tueddiadau, ymwelwyr, sbwriel a traffig a pharcio. A mae tudalennau 4 tan 11 yn disgrifio'ch pryderon, be sydd wedi cael ei wneud gen ni yn barod, pa strategaethau sydd wedi cael ei roi mewn lle hyd at rwan, unrhyw gwersi dyn ni wedi dysgu yn barod a be sydd dal angen cael ei wneud. Ac wrth gwrs o hyn, be dyn ni wedi wneud ydy cymryd allan y bethau dyn ni'n gallu gweithio ar eleni a be dyn ni wedi blaenoriaethu o fewn ein gallu ni fel mediadau, ein hadnoddau ni a tu fewn i'r awdurdod o'r partneriaid wahanol sydd ar y sgrin yma heddiw. Felly mae'r elfennau yna wedi cael eu blaenoriaethu fel cynllun gweithredu ar gyfer 2022 a mae hwnna wrth gwrs ar dudalen 12 tan 15. Ac felly, dyn ni am mynd drwyddo heina yn manwl rwan. So dwi am drosglwyddo nôl i chdi, Catrin, i arwain ni drwy hein i gyd. Diolch, Angela. Fel oedd Angela'n dweud, da ni'n mynd i sôn am y cynllun gweithredu rwan a fydda i'n gofyn i'r swyddogion perthnasol o'r sefydliadau amrywiol sydd yma i roi mwy o fanylder ar bob un pwynt. Felly, o dan y pennawd tueddiadau ymwelwyr, dwi'n mynd i fynd i lot o fanylion ar hein a'n syth at y swyddog o dan y cynnydd amlwg yn y niferoedd ymwelwyr a'r ardal. Ac Rhys, dwi'n meddwl chdi sy'n mynd i ymelaethu o ran sut da ni'n mynd i ymateb i'r pwynt yma. Felly, ga i ofyn i chdi ddod i fewn, Rhys? Diolch Catrin. So yn amlwg mae pawb gwybod mae dipyn fwy o gynnydd wedi bod yn yr ardal o ran ymwelwyr dros y rhai blynyddoedd dwytha wan. Llynydd, mi fyddwn ni'n gael chydig bach fwy o wybodaeth am beth sy'n achosi'r cynnydd yma, lle mi fyddwn ni'n gwneud arolwg eitha syml yn yr ardal yn ystod mis Mehefin efo'n tîm wardeiniad ni. I chi gael chydig bach o wybodaeth o rhai o'r dargyfyniadau gafon ni'n ystod yr arolygon yna. Rhai o'r cwestiynau nath ni ofyn, cwestiwn cyntaf oedd lle nath chi ddod o, pam nath chi ddewis dod i Nant Gwynant heddiw. Mae 40% allan hynny wedi penderfynu pam bod nhw eisiau dod fyny i'r Wyddfa. Be oedd yn ddiddorol gweld bod na 27% wedi dod yna'n benodol i weld yr rheadra ar y Watkin sydd, mae'n siŵr i chi'n sydd yn byw yn yr ardal ddim yn synu chi lle. Yr ail gwestiwn oedd gennym ni oedd i ofyn os oeddech chi'n bwriadu mynd i weld neu ymweld â safle arall cyn Nant Gwynant, hynny yw a oedd Nant Gwynant yn ail ddewis i chi lle. Ac o hwn yn eitha syrfdanol, 93% yn dweud bod nhw ddim yn bwriadu mynd i'n un llall gyntaf. Hynny yw bod Nant Gwynant mwyn lai yn natyniad yn ei hun yn bellach, sydd yn amlwg yn newid mowr o beth sydd wedi bod yn y gorffennol rhai blynyddoedd yn ôl lle, a bod Nant Gwynant yn les angen dipyn mwy o sylw, eich ballan yma wedi gael yn y blynyddoedd cynt. Cwestiwn wedyn o gyda ni oedd lle gafod chi wybodaeth am y llwybr Watkin / Nant Gwynant. Gwahanol ymatebion yn fan hyn, ond oedd wedi amlwg fod 38% wedi cael gwybodaeth allan o unau social media neu o'r we, sy'n dangos pa mor bwysig ydy targedu bobl fel a cyn nhw gyrraedd.
Ond hefyd bod yna 25% wedi clywed am y lle drwy word of mouth, os liciwch chi, sydd yn neud o'n chdi bach yn grŵp anoddach i dargedu, sydd yn neud i'n bwysicach bod gennym ni bresenoldeb yn yr ardal hefyd. Cwestiwn arall o gennym ni oedd i holi o lle da chi wedi dod ar y diwrnod lle oedden ni wedi arolygu nhw. Mi oedd dros hanner nhw yn aros yn lleol, hynny yw'r wyliau'n lleol, a 23% yn dod yna yn teithio o adra, a mae'n 12% yn byw yn lleol, sydd eto'n dangos ac yn dangos newid ar bwysau sydd wedi bod yn yr ardal. A'r cwestiwn ola gyda ni oedd yn ymwneud efo'r gwasanaeth bysys a holi os oedd pobl yn ymwybodol o'r bws neu'r gwasanaeth bws Sherpa. O hwnnw'n eitha cyfartal. Da ni'n gwahaniaeth rhwng rhai oedd yn ymwybodol, rhai oedd ddim. Ond yn dilyn fyny ar hynna, oedden ni'n holi os oedd fasa pobl yn defnyddio'r wasanaeth bus, tas nhw'n ymwybodol honno fo. A dros 60% yn dweud fasa nhw'n gwneud hynny, ond hefyd yn pwyntio allan nad oedd nhw'n ymwybodol, neu bod yna diffyg gwybodaeth o ran timetables a hysbysu yr wasanaeth. So, jyst ymlaen i blwyddyn nesaf, yn bwriad ni ydy i ehangu ar yr olygon yma ac i cynnal nhw am gyfnod hirach yn ystod y flwyddyn ac yn amlach. Mwyn bod ni'n cael fwy o ystod o data, a mae hyn yn gallu bwydo yn ôl i'n partneriad ni o ran trio dod fyny efo atebion i'r broblemau. Grêt, diolch yn fawr iawn, Rhys. Hefyd, ymlaen i'r pwynt nesaf felly. Helen, dwi'n meddwl chdi sydd yn ateb hwn ar ran y parc cenedlaethol, ar ran hyrwyddo'r ardal ar gyfryngau cymdeithasol a cynlluniau ni fel parc wan dros y tymor. Ie, diolch Catrin. Felly, yn amlwg, dydy'r cyrff sydd yma heddiw, da ni ddim yn gwneud unrhyw waith i hyrwyddo Nant Gwynant. Da ni'n gwybod be di'r issues o ran capacity ac yn y blaen yna. So mae o mwy o anti-hyrwyddo mewn ffordd. Felly, pan da ni'n dod ar draws cyfryngau neu papurau newydd neu be bynnag sydd yn creu erthygla ynglyn â'r ardal, da ni'n gofyn iddyn nhw tynnu nôl ar heina. Mae gennym ni waith reit sylweddol ar hyn o bryd o ran gweithio hefo Croeso Cymru a'r ddau barc arall yn Cymru i wneud ymgyrch ymwelwyr yn negeseuo ynglyn â'r ffordd maen nhw'n ymddwyn pan maen nhw'n dod i cefn gwlad, achos mae'r lot o'r arolygon a'r data da ni wedi casglu'n ddiweddar yn dangos diffyg dealltwriaeth ynglyn â rheolau cefn gwlad ymysg ymwelwyr. So, da ni wedi bod yn lwcus i gael dipyn o arian gyn Croeso Cymru tuag at y gwaith yna. So, fydd hwnna'n digwydd dros y tymor i ddod. Yn amlwg, does gennym ni ddim pŵer i atal unigolion rhag hybu'r ardal a'r cyfryngau cymdeithasol, ond da ni'n gwneud bob dim yn pŵer ni i sicrhau fod o ddim yn digwydd. Da ni wedi gweld issues tebyg iawn mewn ardaloedd eraill o'r parc tymor dwytha sydd yn water-based mewn ffordd. Felly mae Crafnant a Geirionydd wedi cael problemau anferthol ac mae ardal Bala wedi cael yr un problemau hefyd. Mae'r data gyn Croeso Cymru yn dangos fod yna ryw link rhwng y ffaith fod pobl ddim yn gallu mynd tramor i'r traeth, maen nhw wedyn yn edrych am ardaloedd sydd hefo dŵr, rwla efo dŵr, maen nhw eisiau mynd. So, fyddwn ni'n monitro hwnna eto blwyddyn yma i weld beth sydd yn digwydd. Ond da ni wedi wneud gwaith ymchwil ar y cyd efo YouGov ac mae'r issues o ran dealltwriaeth cefn gwlad, dealltwriaeth rheola mynediad i ddŵr yn syfrdanol isel, felly da ni wedi bod yn codi'n pryderon ni hefo Llywodraeth Cymru ar yr issue yna. Mi fydd na hefyd ymgyrchoedd lleol ar ein cyfryngau cymdeithasol ni o ran negeseuo penodol o gwmpas yr issues
yn Nant Gwynant. Diolch, Catrin. Diolch, Helen. Pwynt yma dwi'n meddwl dwi'n dod yn ôl at chdi, Rhys, sef yr cynnydd mewn ymwelwyr a diffyg cynllunio ymlaen llaw yn arwain at ymddygiadau ac effeithiau anymunol mewn maes sydd yn draddodiadol heb fod angen presenoldeb cryf staff ar lawr gwlad. Wedyn, ia, allu di sôn am eich cynlluniau chi o ran y pwynt yma, Rhys? Ia, fel ti'n dweud, Catrin, reisio fanna di bod angen fwy o bresenoldeb ar lawr gwlad oherwydd bod pobl ddim wedi paratoi cyn y ddod. Llynydd mi gafon ni chydig bach fwy o bresenoldeb na fy'n y blynyddoedd gynt efo'r fan ddehongli a wardiniad yn cael ei lleoli yna ar gyfnod ar prysur. Dwi'n falch le fe gyda ni fwy o wardiniad eto yn ystod y ha yma, yn ystod y cyfnod prysur. A'r bwriad ydy i'w lleoli nhw yn Nant Gwynant unwaith eto o leia un diwrnod bob penwsos a hefyd yn amlach na hynna yn ystod y cyfnodau brysur, yn ystod y gwyliau a yr high season os lygwch chi lle. Yn bwriad ni wedi dod ar rhyw fath o system fewnol lle mae rhywun yn dod yn gallad yna yn gynt yn y bora ac yn cael ei lleoli na drwy yn ystod y dydd hefyd, dim o fewn ychydig oriau, lle bydd yna aelod o staff y tîm wardiniad pan bydden nhw yn yr ardal yna drwy dydd hefyd. Ar ben hynny hefyd, fe gyda ni, dwi'n siŵr bod rhaid chi'n gwybod yn barod, mae gyda ni dîm o wardiniad gwirfoddol hefyd, lle byddwn ni'n rhoi fwy o bwyslais ar rhoi presenoldeb ar hyd llwybr y Watkin hefyd eleni. Rhys, diolch yn fawr iawn, Rhys. Y pwynt nesaf yn benodol ynglyn â nofio yn afon a rhiadrau Cwm Llan. A dwi'n meddwl bod Molly o Cyfoeth yn mynd i ymelaethu ar cynlluniau sgynnon nhw i ymateb i'r pwynt yma. Ti eisiau dod i mewn, Molly? Ie, haia. Da ni wrthi rwan jyst yn tynnu at ei gilydd efo Snowdon i'r actif gwaith ymchwil desktop jyst i weld yr maint o llefydd sydd yn cael ei effeithio gyda pobl sydd yn mynd allan i gwneud gorge walking ac hefyd mi oeddan ni'n bwriadu gwneud yr wild swimming ond mae'n anodd gwneud y ddau efo'i gilydd so ella fydd angen i ni wneud hynna eto. Ond gawn ni clywed beth sy'n digwydd allan o'r gwaith yma mewn mis neu ddau. Diolch, Molly. Dwi am fynd ymlaen rwan at y pwynt parcio trafnidiaeth achos dwi'n gwybod bod Iwan yn gorfod gadael. Y pwynt ola, ie, Angela? Pwynt 3.4 dwi'n meddwl ydi o. Os ydych chi jyst yn mynd ymlaen, Catrin? Ie. O, dyma fo, ie. Dyna fo. Y pwynt yma, ie, traffig a pharcio. Yn benodol yn sôn am yr gwelliannau rhwydwaith bysiau ac yn y blaen. Dwi'n meddwl oeddech chdi'n mynd i ddod i fewn ar hwnna gyda, Angela. Os na un just cynt hefyd, dwi'n meddwl... O, sori. Ie, dyma fo. So mae hyn yn cyfro nifer o'r pwyntiau o'r pryderon nath cael ei codi yn yr dogfen, yn y rhan cyntaf o'r dogfen. Felly mae Cyngor Gwynedd ag Iwan dod i fewn eiliad a ni wedi ofyn i Drafnidiaeth Cymru asesu'r ardal yn fanwl gyda'r nod o gyfyngu ar y parcio ar yr ymylon ar y ffyrdd amlwg fel ydych chi gyd wedi codi hefo ni. Ac ail defnyddio y redundant highways a dwi'n siŵr fydd Iwan yn gallu sôn dipyn fwy am heina achos mae hwnna'n bach yn technegol i fi. Ac edrych ar creu llwybrau gerddwyr, ffurfioli y cilfannau fel maen nhw'n parcio a creu arosa bus swyddogol i gysylltu ac unrhyw llwybrau a lleoedd parcio newydd. So, dyn ni'n gwybod does na ddim lawer o le o gwbl i greu unrhyw capacity newydd yn yr ardal ac wrth gwrs dych chi'n gwybod hefyd nathon ni ar Ymddiriedolaeth Genedlaethol comisiynu gwaith sgwpio ar tir nhw y llynedd i weld os fasa fo'n bosib i greu maes parcio dros dro yn yr ardal ac nath yr adroddiad yna yn dod nôl yn deud bod o ddim yn addas. Felly, dyn ni'n disgwyl yr adroddiad yma gan Trafnidiaeth Cymru erbyn diwedd mis Mawrth.
A fydd hyn hefyd yn lunio wedyn unrhyw strategaeth arwyddion dyn ni'n gallu rhoi mewn lle. Ac ella os mae hyn yn mynd i ddigwydd eleni fydd rhaid gweithio yn gyflym iawn. Ac Iwan, ti eisiau dod i fewn yma ynglyn â terfyn cyflymder yn yr ardal ac yn y blaen, dwi ddim cweit yn deall y proses yna. Yn ystod y flwyddyn nesaf mae gen Cyngor Gwynedd gwaith anferthol ar y dwylo i edrych i fewn i gyflwyno cyfyngiadau 20 milltir awr o fewn trefi a pentrefi gwledig yng Ngwynedd, ac wrth gwrs mae'n cael ei mestyn trwy Gymru i gyd. Be mae hynna'n olygu di bydd ar olygion da ni'n ei fel arfer ar lonydd eraill sydd ddim yn 30 milltir awr ar hyn o bryd yn cael ei oedi. Ond da ni'n disgwyl i'r gwaith 20 milltir awr yma dod i ben yn 2023 a da ni'n disgwyl rhyw fath o canllawia newydd yn cael ei gyflwyno ni efo sut da ni'n arwyddo cyfyngiadau 30 wedyn neu 40 milltir awr a hefyd 50 milltir awr. Adag yna da ni'n teimlo fydd yr adag iddyn ni gyflawni unrhyw asesiad o'r ffordd yn Nant Gwynant ac wrth gwrs llefydd eraill yng Nghymru ac yng Ngwynedd ac yn o gwmpas ardal Eryri. O ran y parcio wrth gwrs mi fydd gennym ni adroddiad yn cael ei gwneud iddyn ni erbyn mis Ebrill, fydd hwnna'n arwain ni i trio gweld be fydden ni gyflawni eleni. Mi ydyn ni hyd o dŵa mewn trafodaethau i ti gweithio allan os da ni methu cael bethau yr cynllun arweithiedig i fewn, oes os na pethau dros dro fydden ni gynnig i ceisio ddod dros rhai o broblemau nag nath ni gyd gweld yn ystod y flwyddyn dwytha. Gres, diolch fawr iawn i chdi, Iwan. Sori am dod â chdi fewn sydyn efo na cyn i chdi orfod mynd. Hwyl i chdi os ti'n mynd dwan. Angela, dwi'n meddwl chdi sy'n efo'r pwynt yma o ran y gwelliannau i'r rhwydwaith bysau ac yn y blaen, ia, efo cefnogaeth Trafnidiaeth Cymru. Ti eisiau ymelaethu ar hwn? Ie, na i jyst deud, Iwan, os ti eisiau deidio fewn cyn mynd, sa hynny'n grêt hefyd, ond jyst o dan y strategaeth parcio a thrafnidiaeth yr Wyddfa Ogwen, dyn ni wedi bod yn lwcus iawn cael cefnogaeth gan Trafnidiaeth Cymru i geisio wella rhwydwaith bysys o gwmpas yr ardal. Maen nhw yn wneud y gwaith yna ar hyn o bryd a gobeithio wella y rhwydwaith ar gyfer eleni. Maen nhw yn wytsiad ar y foment i glywed gan Llywodraeth Cymru os maen nhw yn gael yr arian i roed hyn mewn le, so dydyn nhw ddim yn sicr fydd o yn cael ei roed iddyn nhw eto. Ond maen nhw wedi ofyn Llywodraeth Cymru blaenoriaethu yr arian yna fel bod nhw'n gallu roed y gwelliannau yma o gwmpas yr ardal yr Wyddfa. Mae hynny yn gynnwys bysys o Porthmadog trwy y dyffryn yma. Ond fel dwi'n sôn, mae hynny yn dibynnu ar y gyllideb mae Trafnidiaeth Cymru yn derbyn gan Llywodraeth Cymru. Os mae hyn yn ddigwydd, fydd rhaid i ni gweithio ar strategaeth cyfathrebu cry i hybu bobl i ddefnyddio y bws yn lle parcio amlwg yn yr ardal neu dod yn syth i Nant Gwynant. Ac fel oedd Rhys yn deud efo'r arolwg nathon nhw y llynedd, mae'n amlwg bod pobl yn isio ddefnyddio'r bysys yn yr ardal, dydyn nhw ddim yn gwybod sut i wneud hynny, ac yn amlwg yn weld y bysys yn digon amlwg i ddefnyddio nhw. Felly, mae hyn hefyd yn dyn ni aros i glywed basically am hyn, so sy'n siŵr os mae rhywbeth ti eisiau ychwanegu yna, Iwan, fel y cyngor cyn mynd. Ti ar mute, sori. So mae hwn eto yn dod yn ôl i'r gwaith mae Trafnidiaeth Cymru yn cael ei wneud, sef edrych ar, fel sy'n cael ei golygu cynt, redundant highway. Be di hyn ydy rhwng Nant Gwynant a Bedd Gelart. Mae yna chaid llecyna sef hen ffyrdd, yr hen ffordd oedden nhw, sydd ddim wwan yn cael ei ddefnyddio fel ffordd, ond maen nhw dal i bodoli lle, ac mae'n siŵr bod chi'n ymwybodol ohonyn nhw, wedi cael ei lleoli ym Macacw
rhwng Nant Gwynant a Begelat. Ac y syniad ydy di gweld oes bosib i pobl parcio yn y manna yna i wneud dal y bus i Nant Gwynant neu bellach ymlaen i fyny y dyffryn, neu hyd yn oed defnyddio rhwydwaith cerdded a beicio neu cerdded sy'n bodoli'n barod yn yr ardal. Gret, diolch o galon i chdi, Iwan, am hynna. Dwi'n meddwl, awn ni nôl wan felly i bwynt 1.6, dwi'n meddwl. Sori bod ni wedi gorfod neidio. Sef tueddiadau ymwelwyr yr gwersylla ar hap. Mae'r gwersylla anghymdeithasol os liciwch chi sydd wedi bod yn broblem fawr yn y parc ers Covid, i ddweud y gwir, ers y pandemig. Dwi'n meddwl na Tristan sy'n dod i fewn gyntaf ar y pwynt yma. Ia, Tristan? Dwi'n gwybod os ti ar mute, Tristan. Dwi'n gweld chdi'n siarad na clywed chdi. Dwi'n rhannu'n sgrin, felly. Ie, mae Tristan ar mute. O'n i wedi double mute. Ia, ond felly, dyn ni'n ymwybodol wrth gwrs o'r effaith mae unigolion a grwpiau yn ei gael ar wersylla yn sawl lleoedd ochrau ffyrdd ac wrth gwrs i fyny yn y mynydd. A'r effaith mae hynny wedyn yn gael ar sbwriel, ar safon dŵr ac ar y cynefinoedd ac yn y blaen. Ac mae'n wir dweud nad ydy o'm yn sefyllfa sydd yn hawdd iawn i ddod drosto. A pan dyn ni wedi ceisio trafod y mater efo sawl mudiad, dydyn ni ddim yn cael ymateb sydd, dydyn ni ddim wedi bod yn llwyddo i gael ymateb sydd yn arwain at unrhyw newid, ond dyn ni am barhau efo hynny ac mi fydd y cyfle yn dod i ni siarad efo canolfannau awyr agored ac efo mudiadau sydd yn defnyddio'r ardaloedd hyn. Ond mae yn dalcan caled wrth gwrs a mae o'n anodd iawn i'w reoleiddio mewn ardal eitha eang yn enwedig pan mae cilfannau cudd yn cael ei defnyddio yn aml iawn neu gwersylla'n hwyr yn y nos. Felly mae sefyllfa anodd a dyn ni'n ymwybodol ohono, ond mi wnawn ni barhau i drio newid agwedd bobl tuag at y peth. Wedyn na i ymhelaethu ar hwnna hefyd. Diolch Catrin, diolch Tristan. Mae'r gen y Parc Cenedlaethol cod campio gwyllt gafodd ei sefydlu rhyw 10 mlynedd yn ôl rwan, sydd yn rhoi canllawiau i bobl sydd yn bwriadu campio'n wyllt. Yn amlwg, does na ddim hawl i campio'n wyllt yng Nghymru, felly mae'n rhaid gael caniatâd yr tirfeddiannwr. Ac mi fydd yr gwaith da ni'n wneud o ran yr ymgyrch cenedlaethol efo'r ddau barc arall yn gwthio'r neges yma. Ond mae yna swmp o waith i wneud ar hwn, achos eto nath yr arolwg nathon ni wneud yn ddiweddar ar y cyd hefo YouGov amlygu fod bron i hanner pobl ddim yn ymwybodol o'r rheol yna. Felly mae'n rhywbeth sydd angen digwydd o lefel llywodraeth mewn ffordd o ran sicrhau fod pobl yn ymwybodol o'r rheola. Ond fel oedd Tristan yn dweud, nawn ni barhau i wneud be bynnag fedrwn ni ar y lefel yma i drio lledaenu'r negeseuon yna. Diolch. Gret, diolch Helen, a weithio chdi aros ymlaen achos dwi'n meddwl na chdi sydd yn ateb yr nesaf fyd. Efo'r faniau gwersylla di hwn, wedyn mae'n berthnasol ond eto ar wahân, dydy? Ia, felly yn amlwg mae yna hefyd issue hefo faniau yn campio dros nos yn yr ardal. So mae gen i ni sawl peth wrthi'n cael ei weithredu ar hwn. Mae Cyngor Gwynedd a Cyngor Conwy yn edrych ar opsiynau o ddim yn ardal y parc, mae'n rhaid i ddweud, achos ar hyn o bryd dydy'r cynllun ddatblygu lleol ddim yn galluogi i hynny ddigwydd. Mi fydd o'n rhywbeth da ni'n mynd i edrych ar ac adolygu wrth i'r cynllun ddatblygu lleol gael ei adolygu, ond mae hwnna'n mynd i cychwyn yn yr Hydref. Felly yn y cyfamser, be da ni'n wneud ydy mae gennym ni taflenni a gwybodaeth wrthi'n cael ei datblygu gyn Dana yn swyddog twristiaeth cynaladwy ni sydd yma heno. Ac fydd hwnna'n rhoi gwybodaeth i pobl sydd yn aros mewn cartrefi modur ynglyn â'r llefoedd lle fedrwn nhw aros heb amharu ar cymunedau lleol. So fydd yna taflenni fydd yn gallu mynd ar y windscreen, ond fyddwn ni hefyd yn gwthio'r negeseuon a'r gwybodaeth yna ar yn gwefan ni hefyd.
Mae yna arwyddion ddim campio dros nos. Mae yna rei sydd yn bwriadu gael ei roi i fewn yn ardal Ogwen, ac unwaith mae'r dyluniad yna wedi cael ei cytuno, fyddwn ni'n edrych ar yr opsiwn o roid heina yn yr ardal hefyd, fel fod gyda ni consistency ar draws yr ardal. Ac mae Dana hefyd yn gweithio'n galad i sicrhau fod so mae yna gwefan ar enw Park for Night sydd yn dangos i pobl sydd yn aros mewn motorhomes lle maen nhw'n gallu campio dros nos am ddim. Ac mae o kind of dipyn bach fel whack-a-mole lle mae Dana'n mynd ati i gofyn iddyn nhw tynnu gwybodaeth i lawr o llefydd sydd yn amharu ar cymunedau lleol o ran campio dros nos. A wedyn, ar ôl rhyw mis, mae'r gwybodaeth yn cael ei roi i fyny ato gan defnyddio'r arall, a wedyn da ni'n gofyn iddo fo gael ei dynnu lawr, ond mae hwnna'n kind of ongoing task, mae Dana on the case efo. Diolch. Diolch yn fawr iawn, Helen. Sbwriel wan, a fi sy'n mynd i adrodd ar hwn. Mae gennym ni newyddion cyffrous i ddweud y gwir ynglyn â sbwriel. Fel ydych chi'n gwybod, mae'n siŵr, da ni efo gobaith i ddynodi y Wyddfa fel ardal ddi-blastig, fel mynydd di-blastig. A da ni diolch i waith Angela a bod ti wedi dwy'n perswad ar bobl. Da ni wedi llwyddo i sicrhau arian i gefnogi swyddog am 2 flynedd i fedru canolbwyntio ar sbwriel yn ardal yr Wyddfa. Da ni'n gyffroes iawn, mae yn un o bwyntiau gweithredu yng Nghynllun yr Wyddfa, felly da ni'n falch iawn bydd gennym ni swyddog i ganolbwyntio ar broblam enfawr, nid yn unig yn ardal yr Wyddfa yn gobeithio ar draws y parc i gyd yn y pen draw. Felly mae hwnna'n newyddion cyffroes. A hefyd, da ni'n mynd i dreialu leni yn maes parcio Cwellyn. Da ni wedi gweld o ardaloedd eraill bod tynnu biniau yn medru bod o'n golygu bod yna lai o sbwriel yn cael ei adael ar ôl. Wedyn, da ni'n mynd i dreialu fo, ond mi fydda ni'n monitro hynny a mi fydd wardeiniaid Rhys yn mynd yna'n aml i wneud siŵr ac i glirio'r ardal yn ystod yr haf. A mi fydda ni'n monitro hynny i weld sut mae o'n gweithio. Wedyn, jyst gwybodaeth i chi, fydd hynny ddim yn digwydd yn Nant Gwynant. Felly, ymlaen nesaf i'r pwynt ola, dwi'n meddwl, da ni'n pasio rhai parcio a threfnidiaeth rwan dydan. A dwi'n meddwl na Adam, chdi sy'n dod i fewn ar y pwynt ola, pwynt 3.10, o ran yr lleoliad croesi diogel. Nawr bod o'r amser. Sydyn, wrth wneud y gwaith prosiect Cylchdath Wyddfa, dda'r ni adnabod bod o'n man croesi diogel yn Nant Gwynant, so bynathon ni efo pres Llywodreth Cymru oedd ariannu arolwg yn yr ardal Road Safety Audit, a oedd adnabod bod ganol neu yr ardal tuag at Nant Gwynant ei hun yn y brif leibau yn lle saff i groesi. So felly, da ni wedi comisiynu YGC Consultancy Gwynedd i dylunio man croesi diogel o'r leibau, ramp yr ochr ffordd, croesi, a wedyn dilyn i'r cyffordd am Llyndy. Yn y cyfarfod safle diweddar, nathon ni sylweddoli bod mi fydd yr man cerddad o'r ochr afon yn stopio ceir ag parcio yna, a byddwn ni'n estynu bolads wedyn tuag at Nant Gwynant a Caffi Gwynant o'r ochr afon, mwyn sicrhau bod ddim ceir ychwanegol yn parcio fan hefyd. So dyna lle da ni efo'r cynllun yna. Dwi'n meddwl sy'n rhannu'r sgrin o sydyn, Catrin, dangos yr cynllun math o beth. Y gobaith fydd yr tender yn allan dechrau flwyddyn ariannol ac fydd y contractor apwyntio yn syth o'r hynny. Ie, neu jyst cael y map i fyny wan. Adam. Di pawb yn gweld hwnna? Ynddi? So os da chi'n nabod y leibau, mae'r ramp o'r leibau wrth ymyl yr arwydd bobl yn croesi lle, a wedyn croesi drosodd, a wedyn yr man cerad, palmant cerad newydd wedi thario o gwmpas 110 o fetra at yr junction i Llyndy. Diolch. Iawn, diolch
Dwi'n trosglwyddo i chdi wan, Helen, ar gyfer yr sesiwn holi ag ateb. Diolch Catrin, ac dwi'n ymwybodol fod ni wedi mynd ryw 10 munud drosodd y fyna, so os mae pawb yn hapus, os da ni angen, nawn ni fynd ryw 10 munud wedi 6, yn amlwg, os ydych chi angen mynd i bwyd o plant a falle, please, ewch a newch hynny. Na i gychwyn hefo'r cwestiynau da ni wedi cael dros e-bost. Dwi'n meddwl mae yna dipyn o'n nhw sydd wedi cael ei ateb yn barod, so na i kind of skipio heina. Da ni wedi cael sawl cwestiwn, un gyn Damien ac un gyn Jude yn pryderu am yr issue hefo pobl yn parcio am ddim o flaen tai pobl, yn benodol wrth ymyl Caffi Gwynant, ond bosib fod yna issues mewn ardaloedd eraill hefyd. Angela, ydy hwn yn rhywbeth fydd yn cael ei edrych ar fel rhan o'r gwaith yn edrych ar yr lay-bys ag parcio'n gyffredinol yn yr ardal? Ie, mae wedi cael ei cynnwys yn y brief dyn ni wedi rhoi at ein gilydd ar gyfer Trafnidiaeth Cymru. So, gobeithio fydd o'n adrodd nôl, oedd e'n glir yn y brief. Amlwg dwi methu ateb dros Cyngor Gwynedd, ond mae hyn rhywbeth dyn ni yn eneliad yn y hir dymor sydd ar y strategaeth parcio a trafnidiaeth ni hefyd. Felly ni wedi codi'r pwyntiau yma hefo nhw o'r blaen. So, nhw'n ni'n neud yn siŵr bod o'n cael ei ystyried eto. Gret. Ac mae yna pwyntiau eraill oedd yna pwynt gyn Liam ynglyn â sicrhau fod unrhyw meysydd parcio i ffwrdd o tai pobl, fydd hwnna'n rhywbeth sydd yn cael ei sicrhau fod hwnna'n cael ei ystyried hefyd. Oedd gen Jude cwestiwn hefyd ynglyn â bookable parkings mentioned for water sports, access by the lakes. Where would this be and how would it work? Wyt ti'n ymwybodol o hwnna, Angela? Mae hwnna ar y cynllun hir dymor yn y pen draw, so Jude dio ddim wedi cael ei ystyried o gwbl eto, a fydd hwnna'n cael ei gweithio allan efo chi fel y cymuned, be ydych chi eisiau weld yn y pen draw. Ond ar y strategaeth Martin Higgett, sef yr ymgynghorwyr a nath y strategaeth reiddiol i ni 2020, dyna be oedd y bwriad yn y pen draw i lleihau parcio yn yr ardal fewnol o gwmpas yr wyddfa ac i hybu bobl i parcio ar ymylon yr ardal a wedyn dal y bysys wennol yma i fewn. So dyna be dyn ni yn eneliad yn hir dymor ac wedyn fydd parcio yn yr ardal fewnol yn pre-bookable parking. So dyn ni ddim yna eto, fydd yna, mae yna rhai blynyddoedd i ffwrdd dwi'n meddwl, ond long-term vision ydy hwnna. Gret. Ac oedd Damien wedi rhoi awgrymiad ynglyn â double yellows hefyd. Oedd na pwyntiau ynglyn â cael mwy o wybodaeth ynglyn â'r scoping study hefo'r lay-by parking. Dwi'n meddwl mae hwnna wedi semi gael ei cyfro heddiw, ond o ran y double yellows, eto hwnna'n rhywbeth sydd yn cael ei edrych ar fel rhan o'r arolwg, ie? Ie, a fel nath Iwan sôn, be bynnag sydd yn dod nôl efo'r argymellion yna, wedyn mae'n kind of roed y go-ahead i ni gallu gweithredu ar yr argymellion. So mae'n braf bod Cyngor Gwynedd a ni a Trafnidiaeth Cymru yn gweithio efo'n gilydd ar hwnna, dwi'n meddwl. Gret, diolch Angela. Un i Catrin, cwestiwn gen Liam. Can we quash the rumours ynglyn â fod biniau'n mynd i diflannu o Bethania? Ie, bendant. Na, da ni ddim yn tynnu'r biniau o Pont Bethania. Na, dim ond yn gwellyn. Jyst i dreialu fo i weld sut mae o a i fonitro fo. OK, diolch Catrin. Cwestiwn gen Jude ynglyn â, is it worth putting an additional people counter higher up the Watkin path? Maybe by the quarry, if you want to find out more accurate figures for number of people visiting the waterfalls and numbers climbing Snowdon. So na i anelu hwn at Tristan ac bosib Dan a fyddi di isio dod i fewn o ochr y parc a galla Rhys. Mae o'n bendant yn rhywbeth sy'n ni edrych arno fo. Dydy o ddim yn rhywbeth dyn ni wedi gyllunio neu ystyried yn fanwl eto, ond dyn ni'n agored iawn i unrhyw sylwadau. Be fyswn ni'n dweud ydy, pan dyn ni'n rhoi mesurau fel hyn, wrth gwrs, dyn ni angen wedyn cael rhyw fath o ffordd mwyn
cael cynsal i wneud siŵr bod ystadegau yn gywir, ynde. Felly, mi fydd o'n bwysig ni wneud hynny ac ystyried hefyd y lŵp sy'n mynd fyny am bwlch cwmllan, wrth gwrs, felly mae'n bach yn gymleth fel da ni'n mynd yn uwch i fyny. Diolch Tristan. Mae hwnna'n bosib rhywbeth fedrith y parc a chi gweithio ar efo'ch gilydd, achos da ni wedi cael counters newydd yn eitha diweddar, a mae gennym ni counter does ar gwylod y Watkin dana. So allan fysa fo ddim yn gormod o waith i ni gallu helpu hefo'r ddau yn ystyr yna o ran casglu data. Ie, da ni ar hyn o bryd yn edrych ar y counters sydd gennym ni dros y parc i gyd. Ac yn, wel, da ni adnewyddu bach o'r counters y falle, so mae'n rhywbeth fedrwn ni ystyried ac edrych fewn iddo fo. Wrth gwrs, fel Tristan deud, mae yna pethau mae'n rhaid ystyried cyn rhoi counters i fewn, ond mae'n rhywbeth fedrwn ni edrych fewn iddo fo ac cydweithio, wrth gwrs. Gret, diolch yn fawr. Question gyn Liam, whilst trying to reduce vehicle traffic in Eryri, how come the Snowdonia 360 driving route makes strong reference to Snowdonia National Park Authority and the Snowdonia Society? Dwi ddim yn ymwybodol o hwn. Dwi'n meddwl gathon ni rhywbeth drwad rhyw flwyddyn a hanner yn ôl ynglyn â'r gwaith oedden nhw'n bwriadu wneud, ond dydy o ddim yn rhywbeth mae'r parc cenedlaethol yn rhanno, ac mi fedrwn ni roed adborth yn ôl iddyn nhw o ran yr issues o ran wneud hynny. So diolch am hwnna, Liam. Mae yna pwynt arall gan Liam wedi codi ynglyn â'r safon y dŵr. Dwi'n meddwl mae hwnna wedi cyfro, ond os di ddim, nawn ni wneud siŵr fod o'n cael ei wneud dros e-bost yn dilyn y cyfarfod. A wedyn, back in 1998, the Save Snowdonia campaign was launched by the National Trust to protect National Trust land in the Snowdonia National Park. May I ask if the Snowdon Partnership still recognises this, as it's currently a long way from the truth? Cwestiwn gyn Liam o fyna. Catrin a wedyn Tristan. Dwi'n yn siŵr iawn o'r gwaith yna. Do'n i ddim yn rhan o'r partneriaeth adag hynny lle, wedyn illa sa Tristan neu lle chdi Helen yn gwybod mwy na fi am hwnna lle. Na, dwi'n meddwl bod be fyswn ni'n awgrymu ydi oedd achub o Wyddfa yn broses fachnata mwyn enyn cefnogaeth y cyhoedd wrth gwrs ar gyfer y stad Hafod y Llan nôl yn 1998. A be fyswn ni'n awgrymu ydi bod yna aruthrol o lot wedi'i wneud i wella cynefinoedd, mynediad a dealltwriaeth a cariad bobl at ardal y stad Hafod y Llan, sy'n cynnwys wrth gwrs ochr arall dyffrynsiau gallu agor hefyd. Felly, dwi'n mynd teimlo bod y ddau beth yn mynd efo'i gilydd yn amlwg iawn, ond be fyswn ni'n ddeud ydi, fyswn ni ddim yma yn trafod petasyn ni ddim yn cydnabod yr angen o hyd i wneud siŵr bod yr ystad a gafwyd yn 1998 yn cael ei edrych ar ei ôl. Diolch, Tristan. OK, so dwi wedi cyfro rhan fwyaf o'r cwestiynau da ni wedi cael dros e-bost o flaen llaw. Eto, os da ni wedi methu rhywbeth, mi fedrwn ni cyfro heina yn dilyn y cyfarfod. Os na, dwi ddim yn gallu gweld unrhyw cwestiynau yn y chat, blaw fo fi'n bod yn bach o technophobe. Na, Angela yn ysgwyd i fen. Felly, os oes gennych chi cwestiwn, sa chi'n gallu codi eich llaw yn rhithiol, os gwelwch yn dda, drwy defnyddio yr botwm sef o kind of gwyneb bach smiley a plus ar gwylod y sgrin. Neu os da chi'n stryglo fo hynna, jyst rowch eich llaw i fyny in real life. Iawn. Beck Stewart? I'm not sure if that's a clap or a hand up, but would you like to come in? Hi, so I'm going to just say my bit and then Dol's going to say his bit here. So my biggest concern is the fly camping. Nothing is really done about it. We've had physical threats. We can have up to 20 tents we can see from here, from our house. We live in Llyndy, so we face onto the lake. We can see big fires. We see the mess that's left behind. Sorry, I don't know what I said. We've been physically threatened. We've tried to phone the police before now. Nothing really gets done. It's getting to a point, and I think there'll be other locals that agree with me, where it's actually really damaging
our mental health and the quality of life here. I mean, I come home, I dread coming home in the summer, I try and spend as much of the summer away as possible. You know, the kids feel the same. It can be very, very intimidating. I just don't feel like that anything is really being done about it. Anyway, I'll let Dylan finish. Yeah, so there's people setting up. I know what time they come. They come up as it's getting dark on the sunny bank holiday weekends, and there doesn't seem to be anyone there. So I've either got the choice, I leave them out there chopping the trees down, or I go and have a word with them. And it's just me in the dark with people threatening me with an axe. And there's a lot of damage being done to the farm, you know, obviously just here. It seems to me like you guys need to have patrols at them particular points. It's when people have set up and they've had a drink that a lot of the bad behaviour happens. That's when they're throwing bottles around. That's when they're chopping down trees. That's when they're causing a massive mess. The ones in the daytime are inconvenience. But yeah, I just think you need to be patrolling and in the evening. It tends to be the same spots. I mean, everyone who lives here locally, we know the spots where people stay. I mean, most of them you can see from the road, and the fact that they're still there, you know, more people come, and year on year, it's just increasing, and it's unbelievably just disheartening and upsetting to live with. So yeah, there you go. Just, I should say, when I talk to people, 90% of people are great. They just don't understand. They've not been educated that that's not acceptable. There's always the odd minority that are horrible. But we have had physical threats of violence on more than one occasion. Yeah. Thank you both for that. And, you know, I can't imagine what it must feel like to be in that situation. And, you know, I think if there's anything that we as authorities can do to help with that situation, I'm sure we will. I think maybe, you know, in just listening to what you were saying and the fact that the community are very aware of the specific hotspots where these are happening, maybe that's the kind of first step for us. Rhys and Tristan, I'm going to pull you in here, but maybe it's about first, if we can have a bit of a map and an idea of where these locations are, that'll help us in terms of identifying and working with the landowners to address some of these issues. Rhys and Tristan, can I bring you in? Yeah, for us, if there's anything that would sort of make it more efficient in terms of our presence in the area, to be able to specifically target certain areas rather than a general patrol, that would certainly help. We do have a certain resource that we can work with, but obviously that's across the north of the park as well. So it is trying to manage that resource as well. So having specific areas that you can point out, saying, you know, this is a problem, needs a higher presence here and there, would certainly help. Yeah. And I guess from our part, it's not just a problem in Nant Gwynant, it's a problem in so many places where we have, say, raves in Cymydwell and antisocial, and you know, I constantly, not constantly, it's an exaggeration, but frequently in the summer have emails maybe from community councils. It might be down in the area of Dolgellau towards Cregennan, and in Begelet, and in so many parts of Northwest Wales where this is a problem. And I'm not entirely sure whether patrolling is the answer, because it would need vast resources to achieve that. And as Beck herself mentions, you know, it can be very intimidating, and you might need 2 or 3 people to be able to do that in every site. So I think it's the approach and the messaging, the education. It's a big issue, and you know, as I referred to much earlier in the presentations, it's a bit of a talcen caled. It's a difficult one to overcome, especially when it happens in the late evening, early night. Diolch, Tristan. And can I just bring Adam in as well? Adam, I know that we've been in early discussions with NRW about the potential of working or funding a seconded police officer across the north of the park. It's very early discussions at the minute, but because of these types of issues. Yes, we've started initial discussions with NRW, because they've got staff patrolling their own sites or managed sites under the Forestry Act.
We are doing investigations in terms of what enforcement powers we can use or how we can increase resources to patrol and enforce those powers. So at the moment we are investigating into previous bylaws comparing bylaws with other national parks. There are discussions in England about increasing or giving wardens enforcement powers, but yeah, to Wales that discussion hasn't started. But as Tristan said, and as Helen said before, and as you mentioned yourself, Dylan, most of these people are not aware of what they're supposed to do or how they're supposed to react in the countryside. So a lot of it is getting those messages before they come here, how to react decently in the countryside. So it's a multi-pronged approach that needs to be sorted. So that's where we are in terms of looking into potential enforcement complements the messaging side of everything. Thanks, Adam, and certainly from my side, I'll ramp up pressure and feedback to Welsh Government on this particular issue. You know, the fact that what's coming out of our surveys and what you're telling us on the ground is that 90% of people just aren't aware of the fact that they shouldn't be doing what they're doing. You know, is a real problem. So thank you for that. I'm going to bring in Elga now. Elgan, sgen ti gwestiwn? Oes, so mae'n os fatha, un peth, wel, mae'r peth mae gyd yn, y rhestr i gyd yn peri pryder wrth gwrs, ond swn i'n cymryd ar ôl yr ochr ansawdd dŵr. Dwi'n meddwl bod mae lot o bethau yn cwmpasu yr ansawdd dŵr, achos mae lot yn efo yr gwersylla gwyllt a bob dim lle maen nhw yn mynd i'r lle 6, sbwriel, mae hwnnw'n mynd i'r afonydd. Mae dau a ffermydd yn cymryd dŵr allan o'r afonydd yma i fwydo'r anifeiliaid i yfed o'n hunain. Mae o'n mynd yn broblem fawr, ond dwi'n yn gwybod, pidwch â gofyn sut mae rhywun yn dod ar draw yn datrys o broblem, ond dydy y ffaith bod yna adroddiad papur newydd wrth dwytha yn y Western Mail yn dweud bod Bedd Gelert yn un o'r llefydd gweitha oedd efo'r lle Carthion yn Bedd Gelert yn mynd i'r afon, bod yna 365 o achosion mewn blwyddyn wedi bod, a dydy hynny ddim yn galondydd mawr gan bod Dŵr Cymru'n cael gwneud hynny gyda caniatâd Cyfoeth Naturiol Cymru. Dwi ddim yn gwybod sut mae Cyfoeth Naturiol Cymru yn mynd i weithio ar hyn, ond mae hyn yn creu perigofydd mawr i bobl leol, achos mae yna bobl wedi bod yn sal ar ôl bod yn nofio yn yr afonydd. Wedyn, dwi'n gwybod bod hynny ddim yn effeithio yn uniongyrchol ar Nant Gwynant, y broblem yn Bedd Gelert, ond mae'r un peth yn mynd i ddigwydd yma, os oes gymaint o bobl yn campio, felly. Dwi'n gwybod. Diolch, Elgan. Dwi'n gwybod, Molly, fysa modd os gen ti rhywbeth i gyfrannu hwnnw ochr Cyfoeth Naturiol Cymru? Dwi wedi gofyn y cwestiwn yn fewnol, ond dwi wedi cael ateb yn ôl eto ynglyn â'r math o monitro maen nhw'n bwriadu gwneud ar yr afonydd gwahanol. Unwaith dwi wedi cael y gwybodaeth yn ôl, mi wna i rhannu fo efo pawb fel bod nhw'n medru gweld beth sydd yn cael ei planio. Dwi'n cytuno, mae'n pwysig bod ni yn cael rhyw fath o idea o be ydy standard yr math o dŵr sy'n dod lawr yr afonydd, enwedig dros yr ha pan mae lot o bobl yna a dim llawer o dŵr yn yr afon. So, ddoi nôl ato chi efo gwybodaeth ar beth sydd yn cael ei planio fan'na. Gret. Diolch, Molly. Dan Jackson. It strikes me that one of the problems that the organisations face is the numbers of people you have at your disposal, so lack of person power to contend with issues. So catching people doing stupid and ridiculous and often illegal things is very difficult. So I recognise that's a real issue. So I know this is a contentious idea, but in certain places and very
problematic places like the car park at Pompadani here, where we've got parking issues, we've got people doing speeding, we've got and littering, particularly around the toilets. Is there any recourse to something like CCTV? And I know not everybody would like that, but it seems to be part of the problem is actually catching people doing these things. And until we catch people doing these things, directly breaking the law by littering as they are doing, and often as they often are doing, until we actually catch them, you can't do anything about it. And the problem is catching them. I don't know if that is something that would even be palatable to people in the area. I don't live here, but I work here at the outdoor centre. But actually, and that might not be palatable to people who live here, but I don't even know if that's legal. But it's a recourse. And I wonder what the possibilities of doing something like that, or for it even to be looked at. Thanks, Dan. You might not be able to answer this, Adam, but I know we've got something similar in Ogwen, but there are issues with using the data, isn't there? Perhaps this is something we can look into and come back to Dan on after the meeting. We have started discussions with a site in Betws where there's some issues of people fly tipping and emptying their camper vans. So again, it's a multi-agency approach in terms of as a landowner and working with the local council with the enforcement side. So we have started discussions and going to trial it in Betws, and we can obviously, depends on how successful that trial comes, we can always look at other sites if needs be. Okay, diolch Adam. Nia a dy partner hefyd. Nameless. The question was from me. Thanks. Just to let Becky know, really, she's not the only one who gets the threats of violence and vandalism. It's disgusting. You know, we shouldn't have to deal with things like that. And I think, in my opinion, we haven't lived here long, but we're getting closer and closer to losing the community. People are jumping out left, right, and centre. So I think the priority must be swayed towards the residents rather than getting the park in order. I mean, it's problematic from both ends, but I think you've got more of a problem trying to please the residents before you start looking where people can come and stay and what they can do and what they can't do. Because it can't be policed, can it? To the extent that it needs to be policed. So I think, you know, maybe concentrate on some of the things that can be done. And it's a shame Yuan's disappeared, but it's disgraceful. Like our mental health suffering as well. I mean, we deal with noise, people turning up at all hours of the morning, all into the night, shouting, swearing, drunk, smashing doors, car radios. It's not ideal, but thank you. Really appreciate those comments. I think that the one point I would make is that all of these things we're doing is not really for the visitors. It's in order to reduce the impact on the local residents, whether it's to do with parking or signage or addressing the fly camping issues. You know, the idea is that by addressing the infrastructure and the behaviour of visitors, that'll reduce those impacts on you. But what I am concerned about is, you know, hearing this evening is that this is getting to the level where the local community is kind of receiving threats. And I don't know, Simon Barlow, can I bring you in? Is there anything in, you know, have you experienced this in other areas, and is there a particular approach that you might suggest? Yeah, I think, yeah, it is worrying, and our chief's vision is basically making North Wales Police the safest place to live. And as like at other agencies, we've got the limited resources, and unfortunately, we're victims of living in such a nice area, and we've got, from a police point of view, we've got the coastal areas as well that we have to contend with. But the key issue really is that time of year when we're all busy, we've got limited resources, and we need to know where the problems are. And I think, was it Bex earlier reported that she mentioned about reporting to the police about trying to report that someone being threatened with an axe. Well, that's totally unacceptable behaviour, and you know, it's something that we're going to come in on in the aftermath of, obviously, when these people are here, and you know, we need to take responsibility for that. So what I ask is that we need to know about the problem,
and we want to help you. In terms of the ways of reporting it, is obviously the 101. There's the web chat through the North Wales Police website. But if you're being, first of all, the concerning thing is I say to people, this is not to approach anyone who's in possession of an axe, and I don't mean to be condescending there, but you guys have got to think of your own safety as well. And all I can say is that you phone in that situation, if people are armed and they're threatening, is you phone 999, and our control room then will grade the appropriate response in terms of the threat, harm, and risk. But you've got to let us know if there are threats, intimidation, and that's something that we can come along and look at dealing with, investigating. And just to the members of the public, obviously, who are listening, I don't know, is there any feedback in terms of that? Have you had any incidents reported to the police? Have we not turned up? Is there any issues there that I need to feed back to my inspector command team at all? So I can see that Beck there has posted in the chat that they've called 999 and 101. And did you have a response, Beck and Dylan? Yeah, I was just going to say, so when these people turned up with an axe, I phoned 999. Police didn't get back to me until about 2 days later. But to be fair, when they got back, they're really apologetic, and they've been dealing with a major incident in Bala. So I get this pressure, you know, there's not enough people. The reason people have got axes is because they're here with fires. They've got the axes to cut the firewood. But they're cutting down live trees, so they can't burn them anyway. But you know, you don't know. You know, if you don't know when you go up to somebody. You know, this is Dylan on this occasion with the axe, not with the axe. Who spoke to the guy who threatened him with an axe? You know, you don't know when you go to speak to someone who you can see out the front of your house making a massive fire, burning down trees. I mean, you know, it's a really difficult thing to just totally ignore, because you know there's another 30 just where you can't see. You don't know if someone's got an axe or not, though. And then obviously in that situation, Dylan, as soon as he realised, he backed off, and he did call 999. But yeah, I mean, for whatever reason, we got no response. And when we phoned 101 before now, the police, they came as far as the end of the drive, didn't they? And then I think he had to drive off because he'd been called off on an emergency. But he didn't speak to the people, I don't think. And we will have an incident number for that somewhere. But so it's, you know, nothing has ever actually been done. So, you know, and then you kind of feel a bit like you're wasting police time. I mean, it's a difficult thing, and especially when you're actually threatened and nothing comes of it. Yeah, if I could just come, yeah, no, I get an apologies really for the service you've been given then. But if you've done the right thing phoning 999, and unfortunately, you know, without making excuses, this summer has been, the summer 2021 has been absolutely unprecedented, as you can appreciate, everywhere. But, you know, if that situation, you should have had someone come into a police officer come in to you to speak to you. And all I ask is that if it continues, we can't stop people coming to that area, but when they're there, and if there is disorder, please call us. I don't know if you know Paul, you know, slow time stuff. We've got PCSOs Paula Stewart and a new starter called Sarah Hughes, and I'm sort of their sergeant, the neighbourhood policing team. But obviously we've got 24/7 response officers, and we need to know where the problems are. That's all I can say. And please do not think of not calling us because of previous experience, because it's like anything, the more you report things, the more we've got responsibility to do something. And at the moment, what we're doing, we found previously is our coastal areas is where we've got coastal, our summer policing plan. We've had to direct resources there. But if this is becoming a problem, you know, we can instigate patrol plans and we can direct officers there. So please, I think the key message is to let us know. I'm Simon Barlow. I'm based in Bala, but as I said, I've got the monopoly of the PCSOs. And if it's something after that you need to get hold of me, by all means, phone 101 to speak to me or put your number in here. But, you know, I'm just thinking moving forward for the future, isn't it? You know, we do want to help you. And but I do, you know, I am concerned that, you know, you guys have to go out there and confront them really when they're being disorderly. It's not a job that you guys should have to do and you're trained to do.
Thanks for that, Simon. So I guess the kind of message loud and clear is, you know, if the community has issues where they do feel under threat, then to ring those through, and, you know, as you say, the more calls that you have through, the more that becomes a priority area. So really appreciate that. Thank you. OK, mae'n 10 munud wedi chwech. Dwi'n ymwybodol fod, you know, pobl efo pethau i fynd i wneud, plant i edrych ar ôl ac yn y blaen. Gai ofyn, os da chi heb cael cyfle i gofyn eich cwestiwn heno, os yna rhywbeth ychwanegol da chi isio sôn am, wedyn please cysylltwch efo ni. Dwi'n gobeithio fod heno wedi bod yn ddefnyddiol o ran kind of rei o'r pryderon sydd gennych chi fel cymuned. A dwi'n meddwl, you know, beth sy'n bwysig yn dilyn ymlaen o heno di just kind of cadw'r cyswllt na mewn lle, a fod ni'n ymwybodol wrth i'r tymor fynd ymlaen os oes kind of issues ychwanegol yn codi ar ben yr issues sydd wedi sôn am heno ac oeddwn ni'n ymwybodol am yn barod ac ar ben yr kind of gweithredoedd sydd gennym ni mewn lle. Felly, diolch anferthol i chi gyd, really gwerthfawrogi eich amser chi heno. Ac ie, mwynhewch eich cinio. Diolch yn fawr iawn.